kaputi na palabas, nga di mo malipatan, ngem may salang ti ibaga, ni Jesus ti sungbat. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat, malaksid pa'y kemkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat, malaksid pa'y kemkwana, awan ti daduma. Amok nga dati bantay, kasla di makalayan, amok nasib nga tangatang mo, kasla nga di agini. Nubilang man madimam mo, ti sao ti Diyos kuno, ket nulok tam tapusum, ipakita ni Jesus. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus ti sungbat, amin nga rigrigat, malaksid pa'y kenkwana, awan ti daduma. Ni Jesus isut ada di tui puso.
kito'y puso. Ti Diyos pudno unay. Ti Diyos pudno marikrik na kito'y puso. Ti ayat na dakkel unay. Ti Diyos pudno marikrik na kito'y puso. Ti Diyos pudno marikrik na kito'y puso.
dagiti dumegen kuana taadan tutigun guna enda datayu mamakunangan anak na sa pulentay ti Diyos nga ingingana taiti presensya na ketdakel una ang liwliwa ken mangan andingan ti Biblia isut ibagbagana ket awan nagbaubaliwana nagasat dagiti dumegen kuana taadan tutigon guna enda tibiyag dito'y lubong agpatinggan saan ang mabayag mapukaw da ngem ijay gloria ket biyag nagnanayo madamdamay sunto ti pagtaengan di ka maupay di kagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka di ka maupay no dagiti gagayem mo upayen ken bayan daka ngem ti Dios kunana di kanto bayan ay wanang kainggana panupalan di ka maupay di kagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka ragsakem ket ti panagserbi ketong palen ti bilin ni Kristo taas si degen ti yaay na nga mga lakadagiti iglesia na di ka maupay di kagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka di ka maupay di kagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesucristo dati gungunam agururay ken ka
ka malinga at aramiden, apay nga di ka makonsensya, inal daw nga agbasbasol ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, umadang kan tapod nung adalan, talikod amday tapag basbasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsa kunam nga sikaket Kristiyano, ngem biyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno kasano, nalakalang day tagayen, ipakumbabam day tabagin, nersus ti asid kam, tsikayat mo ket maalam, ket abiyag mo mabalbaliwan, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan, talikod amday tapag basbasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsa. May nga aldaw ket sumangka, tisang wanan tinamarswaken ka, husgaan at aramid mo ibagan at pagturungam, isu nga agpanpanunot ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod nung adalan, talikod amday tapag basbasulam, mabiru kam tipod nung nga pakaragsa ka, isu nga agpanpanunot ka. Idi agis eskwela nagaduti kuwarta, inteda tatangken inang emjak amut pangigas kuwa, inusar ku ti barbar kada, ininong ken salsala, tinggana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta, nagikatak ti eskwela, adut nagtuturunga, ijayak nga naisagmak na ngalaak ti problema, unak nu awan namnamak, nga masulbar ti problema, kem ti Dios nagsangita, kararagput ng egan na, nagserbiak iti apo, pinakawan at basuko, pinalbaliwan at yagpo, ket permiti ragsaku, intuloy ko ti eskwela, dananang kentatang nakaragagsa, agyamyaman dati apo, ingganat naturpus ko, gagayem kung agis eskwela, awan may teti barbar kada, segunti na padasak, ket da kayo
yempo nga agis eskwela, awan may teti barbar kada. Segunti na pada sakit da kayut balbalakada. Kristiyano pabilgen na kan kanayo dumardarang kasla apoy nakanayo agayos ka kanyak nga kasla dano tapno matulungan dagi jaya agri-griga ket amin nga kasip ngetan masilawan adu ti bantay nga kalkalay ate karayan nga nauneg lang languye ti Diablo isut kal kalabane ngem awan pulos iti pagdanagap kaputa adani Jesus isut kadwa nga isulaeng iti pagsanggira ket agbal baligiya kanaragsa ket dagiti angheles mo agpalakpak ta tinagan mo Jesus maitan-o pabilgen nakakan kanayo dumardarang kasla apoy nga kanayo agayos ka kanyak nga kasla danon tapno matulungan dagi jay agri-griga ket amin nga kasip ngetan masilawan ket amin nga kasip ngetan masilawan Panagmaymaysa
Jakman maawatan tuyrik na luluwak agarubos jakamuti papana sa tino ti ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw awan o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno nam ay adaka nga mangtartarabay dagiti araraw ko dinakbaybayan nga anak mo iadayunak sulisog iti biyak ko o apo agyaman na pudno itirigat man wenno nam ay adaka nga mangtartarabay o apo pakawanan na kadagiti nakurangan agyaman ako apo iti ayat mo nga di agsarday agyaman ako apo iti ayat mo nga di agsarday
sikat ragsak ti puso, sikalaeng Jesus. Awan, kaaring mo ti biyag mo, sikat ragsak ti puso, sikalaeng Jesus. Awan, kaaring mo ti biyag mo, sikat ragsak ti puso, sikalaeng Jesus. Masaya ato'y biyag mo, kapukin ka ama, sikat kalikag ika, tun bigat ken agda na yun lata. Masaya ato'y biyag mo, kapukin ka ama, sikat kalikag masaya, tun bigat ken agda na yun lata. Oh Diyos, nagkasay-saya ka. Oh Diyos, nagkasay-saya ka. Oh Diyos, nagkasay-saya ka. Oh, Numakariinga iti agsapa, itagay ko ti imagtapno agyaman ken ka. Ragsaku ket nagpay tuma, panangtarabay mo kanyak awan pating ka. Agyaman na ko Diyos, agyaman na, iyawat ko ken ka, daytoy abyan. Nudumping the well, ken nagmaymay sa sikalaing o Diyos, di pagkamangang agyaman na Jesus, agyaman na. Ti ayatal na nga impaay mo kanya, ti lagsid nga ito anak ko rangang inawat nag Jesus, ket siya inayat na. Ragsak ken itay yawan may supati, panakapaay aglablabes, abalay ki piksaken, panagkapsut pagi. Amin dagitoy o Diyos, agyaman na Jesus, agyaman na. Ti ayatal na nga impaay mo kanya, ti lagsid nga ito anak ko rangang nawat nag Jesus, ket siya inayat na.
anak ko Diyos, agyamanan. Iyawat ko ken ka, daytoy apyan. Nudumting dawel, ken nagmaymay sa si kalaing mo Diyos, ti pagkamangang agyaman na Jesus, agyaman na ti ayatal na nga impaay mo kanya, ti lagsin nga ito anak ko rangal, nawat nag Jesus, ket siyag inayat na. Amin dagitoy o Diyos, agyaman na. Uray pa Jesus, managbasulang. Amin dagitoy nga impaay mo kanya, o Diyos, o Diyos, o Diyos, agyaman na. Agyaman na. Agyaman na. Agyaman na. Dito'y kapneka, basita balay ko, di basita pira, ken balito. Ngem jay syudad, dagit inasungkot, ada palasyo, abalito. Irabaw tituro at kapalasyo, ijay dagang na inggeranya, ijay santay tunamataengan, kalsada pulos abalito. Supay masansan, masulisugat, ket kas batuti pagidaan.
Pilipen aldaw naglabas jak magawidan siya na ay tuirignak taan yan na kinadakes tinagdaldalanak nagsagagaan tiyaduarigat napukaw kuwide inalak ngagbiag nung natalget tiyapo resok nangi kamangak tuhay biyak itakan taak kanta tiragsak tamanikod singet nagunukot lawag apuag serbiyak ken nagtuluyak aging nga alaem tuwing pabulod mo abiyag idaydayaw ka o manamarswa tati ayat mo nagpaiduma di kinamatalik mo awaning gana tasikat sanggir liw-liwat huy karanwa no dumoko di problema taadda kat sibay ko iti amin na pagteng ti pan nakasuot di nakpinaybayan uray a pagkalito tasika o Jesus ko ti saranay to'y puso awanen sa bali at tarigagay ko awanen sa bali no dilan ti panangtupos ti dalan ko o Diyos itaag kang taak kanta tiragsak tamanipod singet nagunudkod lawag apuag serbiyak ken nagtuluyak aging nga alaem tuwing pabulod mo abiyag idaydayaw ka o manamarswa tati ayat mo nagpaiduma di kinamatalik mo awaning gana tasikat sanggir liw-liwat huy karanwa no dumoto di problema taadda kat sibay ko iti amin na pagteng tibiyag
mataling mo awaning gana tasikat sanggin liwat mo'y kararwa lono mo ko di problema taadda kat sibay ko iti amin na pagdeng sibay ko iti amin na pagteng Kaaput kang atuan a maestro sikat ayan tinabiyag nga susuro uray lobo ket agpateng ganto daytoy sa din tupulos nga agbalso Umasidega enka Apo Jesus ken ka at dati namnama sikat di Dios ken Apo biag ken manugot ko sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno daytoy lobo napot kinakilo panangalilaw ken pananglilimo e magyamanan at saong Apo isut bigsak ken ayan titawget ko umasidega ken ka Apo Jesus ken ka dati namnama sikat ti Dios ken Apo biag ken manupot ko sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno sika Apo kang atuan a maestro sikat ayan tinabiyag nga susuro uray lobo ket agpateng ganto daytoy saom din tupulos nga agpalso umasidega ken ka Apo Jesus ken ka dati namnama sikat ti Dios ken Apo biag ken manupot ko sikalaeng Kristo ti dalan ket pudno daytoy lobo naput kinakilo panangalilaw ken pananglilimo
agyamanan at sa umapo isupig sa ken ayan titalget ko umasideg aken ka Apo Jesus ken ka at dati ng naman sikati Dios ken Apo biyaken manubog ko sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno umasideg aken ka Apo Jesus ken ka at dati ng naman sikati Dios ken Apo biyaken manupod ko sikalaeng Kristo ti dalan ken umasideg aken ka Apo Jesus ken ka at dati ng naman sikati Dios ken Apo biyaken manupod ko sikalaeng Kristo ti dalan ken sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno Nabayag asap sa pulek dalan nga pagnaan agturong iti gana lugar nga paginanaan kaya rigak iti tumatayab as may nga agila agtaytayab iti tangatang ket ibandog lasan pun nga kabailan Diyos ko idalan na kadi Diyos ko kaasyan na kuma Diyos ko iden katitigsa tayab nga umayken ka akas agila di pa nagbiag dito'y ado tirigat na nadawel ti panawen aglabas awan sarday
tarigagay ko makagteng nasantuan nga pagarian, tamok nga ditalaeng ayan tipudno nga inana. Diyos ko idalan na kadi, Diyos ko kasyan na tuma, Diyos ko itden kadpipigsa, agtayag nga umay ken ka akas agila.
aminto'y biyak iyawat ko di taima pamati ke ayah ti daluyon ket pomiksa dia kadana ditadina amasikati ari kenjus mayak kengka pudnu aju nuti daloyon ket pomiksa dia kadana ditadinam amasikati ari kenjus mayak kengka pudnu ajus mayak kengka pudnu ajus